Servus, ich bin's und es geht heute weiter mit dem Drecksspider. Werd da leicht aggressiv grad. Weil die letzte Folge so geil war. Freut mich so. Auf jeden Fall hab ich mir was überlegt übrigens. Und zwar, wo ist denn der Schmarrn? Haben mir da Fallen und die probieren wir nämlich jetzt mal aus. Ich bin nur noch im Überlegen, ob wir die oder die oder beide nehmen. Die schauen nämlich schon ziemlich geil aus. Also, zumindest die da schaut ziemlich geil aus. Und die da ist, ja, funktional auf jeden Fall. Ziemlich funktional. Vor allem, die kommen ja meistens aus dem Wald außer. Dann war das ziemlich sinnvoll, wenn ich die irgendwo vielleicht eh bei eam da gleich platzieren darf. So, ne? Das probieren wir jetzt einfach mal. Ach so, ach, okay. Okay, dann kann ich die da herstellen vielleicht, ha? Aber ich verlager dann. Ich verlager meistens das Bettel eh nach da umme, also kann das auch direkt irgendwo da herstellen. So vielleicht. Mal noch irgendwie ungefähr so. Das muss schon passen so. Gut. Okay. Okay, okay. Das schaut ja gar nicht mal so schlecht aus. Dann brauch ich jetzt noch fünf Stämme. Auf geht's, das kriegen wir hin. Bevor die anderen kommen. Die werden nämlich bestimmt gleich wieder dahergreien. Und ich hab doch in einer von den letzten Folgen so ein scheiß Totem baut. Also jetzt nicht das große da, sondern das kleine mit einem Schädel drauf. Das find ich jetzt nimmer. Ich hab vorher nämlich ohne Aufnahme umeinander geschaut, es ist nimmer da. Keine Ahnung, wo das hingekommen ist. Entweder hauen die dann ganz ab, wenn man's verbrennt. Auf jeden Fall darf ich das, falls ich's mal fertig krieg, nicht gleich wieder anzünden. Weil man das erscht anzünden sollt, wenn die Kannibalen schon da sind, sag ich jetzt einmal, weil das die dann abschreckt. Dann wissen die, hey Alter, der hat einen Haufen von uns gefickt, von dem hauen wir jetzt lieber mal ab. Das Blöde ist, die sagen sich dann, und dann kommen wir mit mehrer wieder zurück. Das ist so ein bissel mein Problem jetzt grad. Aber gut. Ja, Captain Auspower. Der Wald verlagert sich ziemlich dank mir, muss ich sagen. So. Hau weg die Scheiße. Jetzt wart, ich glaub, wenn man von der Seite hinschlagt, dann müsst er ungefähr nach links Richtung Camp fliegen. Ah, Drecksausdauer. Jetzt kommt er dazu, wir haben nicht ewig Zeit. Die sind bald wieder am Kommen da. Die spielen nämlich „Hör mal, wer da hämmert“. Und wer hämmert die ganze Zeit? Richtig, das haben wir. Ja, ha. Oh. Ah, der fällt in Blickrichtung. Okay. Ist auch recht. Brauch eh nur noch einen, glaub ich. Aber zwecks der Sicherheit nehmen wir mal zwei mit. Ah, einer war's. Dann hauen wir den da hin, weil der ist mir Wurst. Cool. Ziemlich cool. Jetzt muss nur noch einer reinlaufen. So, dann speicher ich jetzt auf jeden Fall gleich nochmal. Ich speicher jetzt nach jedem Mist, Leute, das könnt's mir glauben. Von dem Spiel lass ich mich nimmer so verarschen. Okay, cool, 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 cool. Dann kann man uns noch schnell was auf den Grill schmeißen. Ah, das gammelt uns eh alles weg. So, hauen wir da mal was drauf. So, dann haben wir schon mal so eine Falle. Das ist schon mal nicht schlecht. Dann möcht ich aber noch ein Totem. Ein kleines zumindest. So ein Notfalltotem, weil bis ich das fertig bring, das dauert ultra lang. Na, da war's B. So, da zu die Traps. Dann nehmen wir da das da. Hauen wir's mal Ja, da her. Okay. I dad des jetzt gern durchs Finster essen. Ah, da geht's. Schee. Passt. Okay, dann hammer da schon mal oa Falle, aber reicht des? Ich denke, nein. Schaue mer nochmal, was könne mer denn da noch so Scheens mache? Da hammer noch so viel geile Sachen. Jetzt wart, wo war denn des nochmal? War des da? Passt. Okay, wie könnt mer des da noch mache? Drei Stämme, drei Steckern. Des kommt auf die anner Seit nochmal. Des haue mer da hin. I weiß zwar noch net, wie des funktioniert, aber des is mir jetzt aa wurscht. Drehe mer's mal so. Und stelle mer's da her. Ah, vielleicht doch. Okay. Dann hole mer uns wieder Baamstamm. Numero uno, hammer da noch an? Passt. Und der dritte liegt da hinten. Des is cool. Ach so, des sin Beeren. Brauch ich jetzt nicht. Es war so klar. Es war so klar, i hab schon wieder oan laufe sehn. Gleich nochmal nochmal speichern. Da. Okay, gespeichert is. Soll i gleich noch übernachten? Ja, i glaub, des tu i. Schaue mer mal, wie's dann ausschaut. Wo bin i denn? Und es is finsterste Nacht. I lieb ja des. Na wirklich, i lieb des echt. Da is der anner Baamstamm. Komm, schnappe mer uns den da schnell, mache mer die anner Falle fertig. Und dann können se von mir aus mache, was se mengen. Die Wichser, ey. Okay. Ah, na. Ah, okay. Jetzt wart einmal. Aha, schön. Süß. Wirklich süß. Okay, passt. Mei, oh mei. Jetzt erschlag halt des Viech. Dei Falle brauchst du net aufhaxen. Was? Des hat sich grad krass angehört, als wie wenn die Falle schon ausgelöst hätt. Aber is noch nix passiert. Dreckshas. Okay. Okay, okay. Trinke auf jeden Fall. Essen müssen mer aa schon wieder. Ah ja, genau, mei ganze Rüstung hab i mer aa letztes Mal verdo. Des is geil. Frei i mich schon wieder. Ungefähr 20 Knochen oder so für den Arsch. Nemme mer mal ja Frischfleisch. I glaub, des schadt em net. Und jetzt bleibe mer da drin und warte mer, bis die Nacht vorbei is. I hab echt kei Lust auf die Säcke. Muss i mal ganz ehrlich sagen. Aber der eine, der is vorbeigelaufen und abgehaut. Und er schaut so aus, als hätt er seine Kameraden net wieder geholt. Also gut für mich auf jeden Fall. Gut für mich. Was kann mer denn dann noch so mache? Bin jetzt grad im Crafting-Vieh, fuck. Ach, fuck. Ach, leckt mich. Er kriegt jetzt. Okay, i brauch noch zwei Steckern. Ohne dass i da jetzt zu weit in den Wald reinlauf. Oder mir selber in die Falle geh. Dann halt nochmal. So, dann hauen mer das nächste uffie. Das is echt das einzig Blöde an dem Feier, dass da immer das Fleisch abhaut, wenn's Feier ausgeht. Oder verbraucht is halt. Sagen mer mal so. Und was da links unten steht, die Gather Logs, Chop Arm, Chop Head, Chop Leg, das dät mich aa mal interessieren, was das jetzt genau sei sollt. Beziehungsweise für was ich das brauch. Also Arm und Kopf und Fuß, dass das das heißt, is mir schon bewusst, aber was bringt mir das im Endeffekt? Okay. Tja, dei Freund is leider entkommen, aber du bleibst bei mir. So. Okay, es schaut mal nach einer ruhigen Nacht aus. Das freut mich grad mega, muss ich sagen. Ja, genau, craften. Was können mer da jetzt machen? Da kann mer das da noch mal bauen. Überall Fallen aufstellen, wo's grad geht. Was ich mir aa überlegt hab, was ziemlich cool war, wart sowas da, so a Wall Planter, weil, achso, das is Dekoration. Na, das brauch ich net. Dann war das, na, wo is denn das Ding? Is das, das müsst jetzt gleich kommen. Das da, glaub ich, is Hole Cutter oder net? Ich such das Blärmebettel da. Wo werd denn das sei? Ah, da is se. Mei. Okay. Das kann mer uns nämlich da aa noch einipflanzen. Irgendwo. No. Bissel drehen. Nein, net so weit. Stellen mer uns das hie. Oh, da hinten aa net vielleicht. Wow. Es wird schon wieder hell und die Zipfelklatscher sin noch net da. Das is cool. So. Dann brauch ich noch a paar Baumstamm. Ui, da is a Feder. Geil. Gibst mir noch mal eine? Bitte. Bitte. Net abhauen. Gib mir Feder. Was is das Vogelvieh? Bleibst du da? Ach, jetzt dät mer wieder daherkommen, ja. Am Arsch. Was spioniert denn der da? Magst vielleicht mal in meine Falle datschen? Ach, das is ja a Mega-Falle. Das is wirklich a ultra gute Falle. Ohne Schmarrn. Ah, scheiße, jetzt hab ich genau im falschen Moment wieder angegriffen. Nein! Ach, er is so dumm teilweise. Er is so dumm. Ohne Witz. Das geht mir so auf den Keks. Die ganze Kämpfmechanik da. Ach, jetzt kommen deine. Hauen die jetzt mein Scheiß kaputt? Wo han's denn? Da is einer, okay. Aha. Geht mir da jetzt mal bitte einer in Falle rein. Nein, nit dra vorbei. Ja, er macht schun widder mei Heisel kaputt. Du bist so en Wichser. Jetzt haut's doch mol ab. Gibt's ja net. So. Genau, hau na noch, hau na noch. Ey, loss du mei Heisel steh, du Wichser. Gibt's ja net. Na, hammer uns jetzt widder gefangt, ja. Alter, die gingen ma auf en Piss. Mei Tierl hat's e bissel aus die Angeln gerissen, muss ich sagen. Oh. Ah, die losse mer jetzt noch e bissel hängen. Auf jeden Fall. Dann dät ich gern mei Heisel herrichten. Wie, da war doch da irgendwo was vo Weapons oder so. Nö. Das war, Mann, wo war denn das? Nope. Weapons, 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 Traps, Boats, sonst was, da, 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 Crafting Guide, genau, Weapons. Zwo Stöcke und, verpisst euch. Zwo Stöcke und oa Stor. Zwo Cloths und 10 Sap. Okay. Passt, zwo Stöcke. Oa Stor. 10 sechene Dinger. Nein, oans weg, oans weg bitte. Oh. Und genau, zwo sechene. Das brauche mer gleich mal. Geil, Alter. Das funktioniert super. Das is nice. Das is mal ebbs, wo mer gefallt. Aha. So tut das funzen. Aber da han se mer halt leider net einigelaufen. Das is e bissel blöd, ey. Haben se mer sonst irgendwas aufgehaxt? Na, schaut gut aus. Okay. Dann klopp ich dich jetzt mal zu Tode, ja. Na, verpiss dich. Ach, du hältst Feuer aus, ja. So. Du kommst mit. Oh, halt, scheiße. Nein, den hätt ich noch braucht. Verdammt. Verdammt, verdammt, verdammt. Schade. Möcht auf jeden Fall. Wo is denn mei Repair Tool? Die is da. Okay. Okay. Kann ich den jetzt eigentlich noch nehmen? Net, gell? Ich wollt ja eigentlich sei... Oh, zu spät. Naja, dann können wir uns wenigstens Rüstung machen. Tja, dann wird's jetzt erscht mal nix mit meine Totems. Okay, was is da drinnen? Ah, nix, okay. Hallo? Ja, ich möcht sie aufbauen. Warum kann ich's denn net aufbauen? Ach so, ich brauch noch oan Stecker dafür. So schaut das aus. Ah, immer wenn die zuschnappt, dann brauchen wir dann en neuen Stecker. Aha, haben wir doch schon wieder was gelernt. Okay. Was mach ich mir dann? Also die Falle, die hat irgendwie funktioniert. Das is, freut mich, freut mich. Ah, die muss ich eh. Ah, für die braucht ma ach en Stecker, alles klar. Gut, des. Ach so, des kannt ich sogar anzinden. Okay, okay, okay. Steckern kann ich auf jeden Fall brauchen. So, und dann machen ma, was machen ma denn dann noch? Ach, probieren ma einfach weiter mal Fallen aus. Mir wurscht jetzt. Fallen, Traps, Traps. Die do vielleicht noch, hä? Ach so, ja, stimmt, die hab ich eh schon, die hab ich eh schon. Wie schaut's denn dann mit dere aus? Oh, des is ja mal ein geiles Teil. Okay, sie kemmen meistens von da hinten. Dann stellen ma die Falle einmal da hinten irgendwo auf. Ich kleister eng da alles mit Fallen zu, Leit. Ja, kennts es mich gleich mal gern haben. Ach, und was ich noch da wollt, is speichern. Unbedingt speichern. Dum, dum, dum. Ich weiß eh nimmer, wo ich war. Wo hab ich denn zuletzt gespeichert? Ach, nemm ma einfach mal des. So. Steckern brauch ich. Vier Baamstamm und ziemlich viel Steckern. Okay, okay. Hauen ma den dann noch kaputt. Bist du irgendwie behindert oder so? Darfst di du vielleicht verpissen? Oder in mei Falle eine? Da bin ich. Ey, die Falle is so useless, ey. Haha. Ich hab en kleine Ficker gefickt. So schaut's aus. So, na, da is die Falle. Na, wollt ihr Frischfleisch? Hier is Frischfleisch. Yes, hammer schon eine. Immer diese Bitches hier. Was, is die freikemmen? Ohne Scheiß. Was bist denn du für Miststücke? Ja, leck. Hammer's dann, ja? Okay, auf jeden Fall jetzt erscht mal meine Totems machen. Das geht jetzt nämlich endlich. Bissel Fleisch aber schneiden da. Ich würde Ihr Bein verwenden wollen, wenn das in Ordnung für Sie ist. Ah, en Kopf aa noch. Wenn's denn genehm is. So. Die droppen jetzt einfach da mal von Eingang hier. Gut. So, wo liegt jetzt die andere? Also die Falle is bis jetzt die beste. Da liegt's. Ach, die trag ich gleich mal hintri, dann zerschnetzelt das bei mir. So. Da mach ich mir jetzt a Lager auf, glaub ich. Da hängt einer umeinander und der vierte is uns abgehaut. Is mir auch recht. Ja, immer mit seinem Feuerzeug. So. Mei, macht das Spaß. So. Deinen Kopf brauch ich auch noch. Ach so, ich kann. Okay. Was brauch ich jetzt noch? Zwei. Oh. Okay. Sieben Köpf und fünf Händ. Zum Beispiel die da. Naja, aber wenn wir schon mal Fiß kriegen, dann müssen wir die ja gleich nehmen da. Er gibt sich da schon größte Mühe, gell? Jawohl. So. Dann verbrennen wir ihn jetzt gleich einmal. Oh, ich brauch noch vier Steckern. So. Eigentlich wollt ich ja was. Da kommt schon wieder einer. Es is unglaublich. Unglaublich, ey. Oh, es kommen noch a wenig mehr. Oh, laufen vorbei. Okay. Dann gehen wir rein, speichert das 10.000. Mal. Was backt denn da so? Speichern. Es gibt nix Wichtigeres als wie Speichern in dem Spiel, ohne Schmarrn. Okay, die han noch alle da. Dann verbrenn ich die gleich mal. Nicht, dass se uns da was stehlen. Kommen Sie mal her, gute Frau. Ich hab schon mal vorgeheizt für Sie. Okay. Okay, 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 okay. Also sie han auf jeden Fall ziemlich oft irgendwie da her hinten so. Ungefähr da stell ich auf jeden Fall auch noch eine her. Wo waren's denn? Am besten gleich die da. Oder die. Die war a bissel größer. Dann lösch ich den nochmal weg. Hol mir den ganzen Scheiß da. Und stell's a bissel weiter hinten. Was? Wo? Wer? Okay. Okay. Ich glaub, da waren's immer. Keine Ahnung, muss ich ausprobieren. Oder is da einer drum? Wurscht. Ziehen wir jetzt da was Schönes her und dann passt es. Probieren wir's mal an der Stelle. Hau doch ab mit dem Scheiß. So. A Fieder, geil. Brauch ich net. So, dann noch mei Steckern sammeln en masse. Okay, na, do is keiner. Ich wer schun langsam paranoid, glaub ich, bei dem Spiel. So. Der regt mir was auf mit seiner Ausdauer. Es ist unglaublich. Oh, do kannt noch en Haufe Baamstamm außegeh. Brauch immer noch 11 Steckern für den Schmarrn. So. Vielleicht schaffen mer's jetzt endlich einmal, unsern Scheißplatz da zum Verteidigen. Weil wenn se mir jetzt nochmal wegtragen da, dann rast ich, glaub ich, aus. Das is so beschissen, da wieder zurück zum Kemmer, weil dann wirst du nämlich nochmal mindestens zweimal angegriffe. Und auf das hab ich unglaublich Bock, muss ich sagen. Ja, ja, ich weiß schon, du hast Hunger. Hab's verstanden. Halt von der anderen Seite ein bisschen. Ups. Ah, ich bin selber eingelaufen. Das is cool. Ah, man müsst. Oh, scheiße. Ich hab's genau falsch rum aufgebaut. Das, wenn ich gewusst hätt, dass das da Stolperfalle is. Ja, mei, hilft net. Mal schauen. Vielleicht lauft der erschte durch und den zweiten und dritten erwischt's dann. Das wär auch nice. Na, wie schaut's denn aus? Mag keiner einlaufen von euch? Ach, ich hab mal wieder. Dere. Wow, verpiss dich. Nein, du laufst mir jetzt in Falle eine. In die Falle. In die Falle, hab ich gesagt. Ja, er mag die Falle net, gell? Die mag er net. Aber das kriegen wir schon noch hin. Das kriegen wir noch hin. Du bist, naja. Ach, jetzt hat's wie richtige Pisser, hat's es. Jetzt sind schon wieder zu dritt. Gut, die andere Falle. Erscht einmal ein bissel was fressen und saufen auf jeden Fall. So. Okay, dann haben wir schon wieder fast. Wo is dann des anner Medizindingens hi? Müssen mer halt widder so eene essen. Nein, net selber einelaufen. So, du Pisser. Nein! Der Wichser is freikommen. Des is jetzt e bissel blöd, muss ich sagen. Nein, ich möcht's mer aa net selber kaputt hauen. Okay, ich brauch erscht einmal widder e bissel Ausdauer da, des seh ich schon. Alter, ich erwisch en halt aa net. Es geht net. Passt's jetzt widder, ja? Hammer's? Weil mir dad's ehrlich gesagt für heit schon gelangen. Die stell ich gleich mal widder auf da. Brauch en Stecker. Einen einzigen Stecker, kommt's, Leit? Danke. Nochmal speichern auf jeden Fall. Puh, gut. Okay, mir überleben jetzt zumindest schon mal. Net lang, aber mir überleben noch. Gut, dann dad ich sagen, war's des jetzt für die Folge einmal widder. Ich hab eh grad 37, 38 Minuten aufgenommen, des muss echt gelangen. Dann sag ich bis zum nächsten Mal, wenn's widder heißt. Was heißt's denn? Ich stirb. Ganz einfach. Ich stirb einfach. So is es.